Hej, dzisiaj pokażę wam, jak wygląda mój dzień w Japonii. Pomyślałem sobie, że na śniadanie zjemy jajecznicę i dodatkowo pokażę wam konbini. Chcę kupić pizzamana dodatkowo do jajecznicy. Jest taka bułeczka z serem i sosem pomidorowym w środku. Bardzo dobre. Będę za tym tęsknił w Polsce. Generalnie to jest Genkan, więc tutaj należy tylko trzymać buty, nie wolno wchodzić w butach do dalszej części mieszkania. Taka jest generalnie zasada w Japonii. Więc jest trochę ciasno. Takimasu. Terashai. Nie no, żartowałem. Idziemy razem do konbini. Pokażę wam, jak to wygląda. Można powiedzieć, że konbini to taki sklep wielobranżowy, w którym można dostać praktycznie wszystko. Od jakichś tam artykułów biurowych, no oczywiście żywność, alkohol. Można też tutaj sobie wydrukować dokumenty, wybrać pieniądze z bankomatu, napić się kawy, Zapłacić rachunki. zapłacić rachunki, dokładnie. Nie jesteśmy w konbini. Sekcja z czasopismami. Tutaj mamy komiksy, mangi japońskie i komiksy dla dorosłych. Napoje, alkohole. Nasz faworyt, jeśli chodzi o imprezy, Strong Zero. Piwko, które jest bardzo drogie w Japonii. Cup noodles, zupki chińskie, a raczej japońskie w tym przypadku. Budynek z ziemniaka. Budyń z ziemniaka. Przez tego koronawirusa sklep prosi o to, żeby kupować tylko jedno opakowanie masek na osobę, a masek i tak już w zasadzie nie ma. Artykuły biurowe, akcesoria do telefonów, ciuszki w razie nagłej potrzeby. Wyroby. Co? Mamy tutaj różne japońskie Tak, wyroby. to są japońskie wyroby, bardzo proszę. Kary. Mrożony. Jej. A więc to jest pizzaman. Mój ulubiony z manów. Konbini. O, proszę bardzo. Ser i sos pomidorowy w środku. Będę za tym tęsknił w Polsce. Ostatnio nasiliła się kwestia koronawirusa tutaj w Gunmie. Już jest też w Maebashi, aczkolwiek to nie są przypadki jakichś nowych zachorowań, tylko to są te osoby przeniesione z tego statku z Yokohamy i tutaj są po prostu w szpitalu na leczeniu. W każdym razie jest to bardzo zaraźliwy wirus, więc trochę się tutaj zmartwiliśmy, wiedząc, że już są osoby zarażone w naszym miasteczku. I myśleliśmy, że w zasadzie ciężko nas będzie tutaj dostać temu wirusowi, bo no, do Maebashi nie sądzę, żeby tak turyści przyjeżdżali. Ale dostaliśmy już maseczki od naszych rodzin, więc takie dobre maseczki, więc jak będzie naprawdę źle, to jesteśmy już trochę przygotowani. To jest nasza kuchnia. Jest tylko jeden palnik, więc żeby zrobić jajecznicę, musimy się pozbyć tego czajnika, odstawiając go tutaj.
tutaj na szafkę. A zatem zaczynamy. Włączamy palnik. To jest fajna patelnia do jajek, do smażenia omletów, tamagojaki. Jest taki fajny zawijaniec naleśnikowy. Tutaj wychodzą najlepiej dania jednogarnkowe, bo z jednym palnikiem to o wiele się nie da osiągnąć. Potem możemy jeszcze zrobić omurajsu, curry. Możemy zrobić jeszcze hamburga, czyli hamburgera bez bułki. No i mamy jajecznicę gotową na śniadanie o 13:00. No tak, nie mamy stołu, więc na razie jemy tak, gdzie nam się podoba. Albo przy biurku, albo na ziemi, albo na łóżku. Czasami stołek nam służy za stolik, więc improwizujemy. Idziemy teraz na sushi, na obiad. Na lunch, można powiedzieć. I w ogóle jakieś, nie wiem, 50 metrów od naszego mieszkania jest takie wielki klub golfowy. To nie jest zwykłe pole golfowe, tylko tutaj się przychodzi po prostu, żeby... Co się robi, Ania? Uderzać piłkę? Nie wiem. Ja nie mam pojęcia, co się tutaj robi w zasadzie. Musisz zapytać Hidekiego. W Japonii dosłownie na każdym rogu są automaty z napojami czy z różnymi innymi rzeczami. W nich można znaleźć dosłownie wszystko. Na przykład tutaj mamy automat z kawą, herbatą, takimi soft drinkami, wodą, czyli ogólnie napoje wszelkiego rodzaju. Ale można dostać na przykład, znaleźć automat z papierosami, z batonami, z parasolkami, ze wszystkim dosłownie. W ogóle w okolicy jest też taka mini świątynia, która nie wiem, czy funkcjonuje nadal, czy nie. Jeszcze tutaj nie widziałem, żeby coś się działo. Natomiast jest to ciekawostka taka i fajnie to wygląda. Tak normalnie okolica jest taka typowo mieszkalna, a po środku jest taka mini świątynia. Cały czas się zastanawiam, po co jest to lusterko w niektórych samochodach. I nawet Japończycy nie są w stanie mi odpowiedzieć na to pytanie. Znajomi, których pytałem, nie wiedzą po co to jest. Neko. Będziemy właśnie wchodzić do Kurazushi. To jest taka sieć, w której talerzyki z sushi tak jeżdżą dookoła nas na takiej platformie, na takim pasku, można by powiedzieć. Można sobie w każdej chwili brać, kiedy się chce, talerzyk i prawie wszystkie talerzyki kosztują po 100 jenów, czyli jakieś 3,50 zł. Są też takie podwójne, czyli kosztują wtedy 200 jenów, troszeczkę droższe. Jest to bardzo popularne miejsce. Przychodzą tutaj całe rodziny, my też tutaj często przychodzimy, ponieważ właśnie jest tanio. I w zasadzie jest to jedyne sushi, które tak Japończycy jedzą na co dzień, jeśli można tak powiedzieć. Ponieważ takie sushi, które się je przy ladzie, jest bardzo drogie. Mamy tutaj główny ekran do zamawiania.
frytki z sosem serowym. Wybieramy sobie. A ilość i jest oczywiście na odwrót. Zielony oznacza powrót, czerwony oznacza zamów. I w ten sposób zamówiliśmy. I za chwilkę przyjedzie tutaj nam specjalne zamówienie. To teraz robimy sobie zieloną herbatę. Macie. Ona jest za darmo tutaj. Więc można sobie robić ile się chce. Mamy kranik z ciepłą wodą. O, akurat przyjechało zamówienie. Proszę. O, na odwrót. I mamy zieloną herbatkę. Możemy tutaj dostać nie tylko sushi, ale też na przykład takie kurczaki jak w KFC, frytki z sosem serowym, które są bardzo dobre. Są też desery jak kakigori, czyli taki śmieszany lód z syropami różnymi. Nasz deserek jest gotowy. Przepiękny, prawda? Teraz będziemy wyrzucać talerzyki, żeby móc zagrać w grę. No i zawsze tak się dzieje. Teoretycznie można wygrać tamte kulki, które zawierają jakieś prezenty. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Czyli co ile? Co 5 talerzyków. No chyba tutaj jeszcze nigdy nie wygraliśmy, nie? Mamy kolejny automat tutaj. I żółty, bezwstydny. O! Tutaj w Suzuki, jak w warsztacie mają cały czas muzykę klasyczną. Leci jej zawsze jakiś, nie wiem, koncert, nie wiem, na wiolonczelach czy jakichś skrzypkowych instrumentach. Bardzo dobre warunki pracy muszą mieć, muszą być bardzo spokojni. Tutaj szkółka jazdy ma swoje takie małe mini miasteczko, więc można bez wyjeżdżania na ulicę sobie trenować swoje umiejętności. Więc jest troszeczkę bezpieczniej dla uczniów. Tego już się raczej w Polsce nie widzi, budki telefoniczne. Tutaj jeszcze funkcjonują i są bardzo popularne. Idziemy teraz kupić jakieś chipsy i chrupki na wieczór, żebyśmy mieli coś pochrupać do filmów. Do Yaoko, okolicznego marketu. To jest Coca-Cola bez cukru. U nich to się nazywa Coca-Cola Plus. Myślisz? Umeboshi? Umeboshi, sakura, krewetkowe. Brzmi dziwnie, więc bierzemy. Chrupki śniadaniowe. Ostatnio te kupiliśmy. Japończycy kochają zieloną herbatę. Mają płatki śniadaniowe z czekoladą i zieloną herbatą. W ogóle na miejscu w sklepie możemy sobie od razu zmienić kawę, jak kupimy ziarnistą. Półka, a raczej regały z alkoholem. Strągi. Piwko kraftowe, można powiedzieć, i zagraniczne. Ceny tutaj to są naprawdę zaporowe. 500 jenów za taką małą buteleczkę. Sprzedają też takie mini piwo dla dzieci chyba. Ile to jest? 135 ml? No chyba się takiej pojemności nie znajdzie, nie?
A to jest mój ulubiony lagerek Jebisu. Asahi moim zdaniem jest przereklamowane, jeśli chodzi o piwo. A to są drinki bez alkoholu. O, drinki bezalkoholowe, proszę bardzo, jakby ktoś się zastanawiał, jest coś takiego jak drink bezalkoholowy. Ja bym to nazwał po prostu sok, albo orężadę. Tutaj mamy 10-kilogramowe worki ryżu, więc można tutaj tych kupować normalnie jak cement. Albo jakieś zaprawy murarskie. Gips. Konnichiwa. こんにちは。キャンコーカードありますか？待ってますよ。どうしました。1123円頂戴いたします。こちらの方です。ありがとうございます。またお越しください。 No, dzisiaj jest brzydko. To chmury i wygląda na to, że będzie padać. Ale przynajmniej nie wieje aż tak mocno jak na Gunmę. Oczywiście wieje, ale to nie jest jeszcze taki typowy gunmiński wiatr. Więc wróciliśmy do domu. Ja zabieram się za edytowanie vloga. I przy okazji spróbujemy tych chrupków o smaku krewetek i umeboshi, czyli piklowanej śliwki. Taki trochę kwaśny. Tak. Kwaśny smak. Krewetki tak chyba nie czuję. Bardziej taka kwaśność tej śliwki. Chcesz coś spróbować? Dobre! Smakuje To ci? jest mega kwaśne, no. Kwaśno-słone chrupki. No może do piwa byłyby dobre, ale tak po prostu to chyba nie będzie mój wybór na taką przekąskę. To daj mi. Proszę. Ania wpadła na pomysł, żebyśmy wypili jej likier kawowy razem z kakałem. Taki czekoladowy drink, można powiedzieć. Bardzo fajny pomysł. Super. To by było dzisiaj na tyle i dzięki za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i oczywiście subskrybujcie. Na razie.